Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ur bniɣ ara ad xedmeɣ en direct, meɛna tella la matière i direct, xaṭer llant-d kra n leḥwayeǧ bɣiɣ ad d-awiɣ awal-iw ula d nekki deg-sent. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad d-nawi kra n yisallen, bien sûr, u diɣenni, surtout, ad d-commentiɣ yiwet lḥala i d-yellan di Facebook akini, yeqqel d lehlak, yeqqel Facebook, yeqqel yir ttrebga, aneɛɛel, yir awal, yeqqel yeṭṭuqet, yeṭṭuqet, ṭṭuqten wid yettneɛɛilen, wid yettcemmiten, wid igezzren, wid yesseglafen, qwan, qwan di internet. Il suffit ad d-tiniḍ kan kac ḥaǧa ur sen-teɛǧib ara, ad d-ɣlin fell-ak. Wikini, surtout, acḥal ayakini, heddreɣ-awen-id fell-asen. Wikini d les pages umi qqaren Seul contre tous, JSK Seul contre tous, akked isallen JSK. Ass-akini, diɣen, i tikkelt nniḍen, mačči ḥaca nekki, akk wiyiḍ, akk win ara d-yinin lḥaǧa ur twulem ara amek i ttwalin nutni, neɣ ad d-yawi d asali kan, ad d-yawi d lexbar, ad ḥesben aql-ak contre, aql-ak akka, aql-ak akka, ḥaca nutni i icebḥen, ḥaca nutni i igerrzen. Donc, d lehbal i qqlen. Ass-agi d timmuhbelt. Ɛeddan lḥudud, mi d acu ara sen-iniɣ, ad sen-iniɣ izmer-awen Rebbi, d acu, ad ken-carɛeɣ, ur ken-carɛeɣ ara. D acu, ad ken-wteɣ, ma d kenwi ara yi-zzin ad iyi-tewtem. D acu i tebɣam ad awen-id-nini? Nekkni, nekk ttawiɣ-d isallen, ttanaliziɣ, ttwaliɣ amek i ḍerrunt tlufa. Donc tura yiwen mu s-yeɛǧib ara usalli-nni, Allah ɣaleb, d win i d asali. Tiswiɛin ad ak-id-yaweḍ lexbar yesseḥzanen. Ad d-yaweḍ, ad k-id-yawi yiwen lexbar yesseḥzanen. Ay yesseḥzan, yewweḍ wabɛaḍ, leɛfu Rebbi neɣ ayen, d lexbar, ur tezmireḍ ara ad tuqmeḍ, ad k-yesseḥzen, ad tkerheḍ win i k-id-yewwin lexbar-nni yesseḥzanen, ad s-tiniḍ kečč akka, kečč akka, ad tneɛleḍ, ad tuqmeḍ, ur tezmireḍ ara, qqaren-t Iṛumyen. Yella yiwen ṭṭir qqaren-as l'autruche, qqaren-ak yettfar aqerruy-is di ṛṛmel, ticki ara iwali danger ma yugad. Mi le danger-nni yezzi ɣef uqerruy-is. Donc, nekkni, nekkini wwiɣ-d isallen ɣef wayen i d-yeḍran ass n larebɛa yakini, ffɣen-d isallen i d-yeqqaren belli yella-d unejmuɛ, le nouveau conseil d'administration i ixedmen yexṣimen la direction actuelle n la JSK. Newwi-t-id en toute responsabilité, en toute déontologie, nenna-d anwi i ten-id-yewwin, amek i ten-id-wwin, d acu i d-wwin, nparṭaj-iten-id ad ten-twalim, ṣeḥḥan neɣ ur ṣeḥḥan ara. Neẓra yiwet lḥaǧa, c'est que, akken qqaren, il y a pas de fumée sans feu. Neẓra belli quand même, wid i d-yewwin isallen akini, c'est crédible. Est-ce que tura, ayakini d lɛali-t neɣ diri-t, winna mačči d ccɣel-iw, winna wwiɣ-t-id, ahat d acu i d-nnan, ahat d acu i d-yeḍran. Donc, aṭas n wid ad d-ikecmen, maɛlic ad d-inin la critique, ad d-inin, il faut pas donner d'importance, mais ad k-id-yessegri, ad k-yini keččini akka, keččini akka. Non, ala a rrbeḥ. Tura nekkini xeddmeɣ leqdic-inu. Iɛǧeb-awen, d lɛali, ur wen-yeɛǧib ara, ruḥet ar wanda nniḍen, c'est tout. C'est la même chose anda nniḍen. Lḥaǧa ticki tella crédible, elle est crédible. Yenna-d yiwen, yenna-d amek akka, tura keččini, win ara d-yawin un document non signé, non akka, non ulac le cachet, ulac akka, amek dɣa ad as-tefkeḍ lqima? D acu i s-rriɣ nekkini? Mbeɛd iruḥ yeffaṣi le message-ines. Nniɣ-as nekkni les journalistes, ad d-iruḥ yiwen ad k-id-ihder ɣer umeẓẓuɣ-ik. Ticki c'est une source crédible, ṣṣeḥḥa, ulac, ṣṣeḥḥa, tvérifiḍ acḥal d abrid, tuqmeḍ, amek i s-qqaren, teẓriḍ mačči d bnadem yeskiddiben, la source-nni tewzen, tesɛa lmizan-is, ad k-id-yini kac ḥaǧa s leɛqel ar umeẓẓuɣ-ik, ad k-yini yeḍra waya, ad k-t-id-yeḥku ar umeẓẓuɣ-ik, tzemreḍ ad t-id-tessufɣeḍ, c'est une information, parce que la source-inek, elle est crédible. C'est tout. Elle est crédible, ad tt-id-tessufɣeḍ, c'est une information, teẓriḍ, elle ne va pas être démentie par la réalité. C'est ça le journalisme. Le journalisme, c'est la source. Tella la source, elle est crédible, tella meckuket. Ticki meckuket, ad txedmeḍ des recoupements. Ad txeẓreḍ da, ad ternuḍ da, ad tuqmeḍ da, ad d-tafeḍ ayma tufiḍ-d à peu près d acu i yeḍran, amek i yeḍra, d acu yellan deffir n wayenni. C'est ça le journalisme. Tura, nekkni, nekk ffɣeɣ la retraite du journalisme tura, mais mazal ttkemmileɣ, mazal sɛiɣ les ressorts pour exercer ayen at le métier-agi, xeddmeɣ-t en indépendant, akkagi, en tant que retraité, xeddmeɣ une chaîne YouTube, et xeddmeɣ leqdic-agi-nni, tebɣam-t, wid t-ibɣan ad t-tebɛen, wid ur t-ibɣan ara, ur t-tabaɛen ara, ulac win ḥerṣ. C'est ça la liberté, neɣ xaṭi? Donc, ass-akini, les pages-akini isallen JSK, akked, amek i s-qqaren, JSK seul contre tous, ass-agi tuɣal tous contre tous. Tuqat, uqant s tferzezza, s wawal, yir awal, yir anat, ad jebbden, leɛǧayeb, leɛǧayeb. Kunwi, nekkini ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, nekk tɛeǧbeɣ amek, bon, normalement, wellah ma theddrem ɣef la JSK. Normalement, wellah tebɛed fell-awen, tebɛed, tbeɛdem kunwi, tbeɛdem ɣef les principes n la JSK. Mačči d aseglef, mačči s useglef ara tessalim la JSK, ara tɛiwnem la JSK. C'est la bonne parole, c'est l'information iṣeḥḥan, informit, sensibilisez-t, et cetera. D wakini, d wakini i d ayen. Mačči kan win d-ihedṛen kra contre la direction, yekritiki-d la direction, ataya d aɛdaw n Crif Mellal neɣ la direction, c'est pas vrai. Mačči akka i leḥḥunt. Tinufa leḥḥunt akken nniḍen. La critique, s tinna imahat, même la direction n la JSK ad d-tfiq, ad tt-rectifier. Mi kunwi akken i s-tpusim ar winnat, ar ccwal, ad tesɣelṭem, ur ẓriɣ ara, tura d ccɣel-nsen, ɛla kulli ḥal, la direction n la JSK, nekkini mačči nekk ara sen-imlen amek ara xedmen, mais nniɣ-t-id yiwen n lweqt, nniɣ-as, il vaut mieux, xas yeɛni, rien n'est prouvé belli les pages-akini, elles sont proches de la direction de la JSK, mais akka, il faut, as-iniɣ, il faut prendre distance, ccɣel-nsen. Mais nekkini, je tiens à le dire belli les pages-akini, elles sont nuisibles. Nuisibles i les supporters, nuisibles i les personnalités iɛacen la JSK. Kra n win ad d-ihedṛen, kra n win ad d-ihedṛen, subḥanak-Llah. Ula d imyuraren iɛeddan, yewwi-d yiwen awal sin akkagi ur iwulem ara akken ttwalin ad d-ɣlin fell-asen. D acu-t wakini? Ayernu ad yexdem la morale i nekkini, non, mazal-iken rrbeḥ, mačči win d-iɛeddan, win d-yekkren, ḥaca lqaɛa am nekkini yettegzersin akka zeɛma d akini, ssnen ad ketben kra n lexyuḍat di Facebook, nwan wwḍen ar winat. Non. Vous êtes loin. Donc, j'ai tenu ad d-uɣaleɣ ad d-awiɣ ɣef wayakini, bac ad sen-id-rreɣ, ruḥet ad twalim d acu i d-ketben fell-i. Je vous encourage ad truḥem ad twalim d acu i d-ketben. Ma d winna, yernu d acu i sen-xedmeɣ, ur ẓriɣ ara d acu i sen-xedmeɣ. Nniɣ-as, les pages n yexṣimen n la JSK wwin-d lexbar belli yella-d unejmuɛ, fkan-d un communiqué, wiyiḍ akini nnan-as mačči d akka, mačči akka, weqɛen-d, wwin-d, y a pas d'argument, y a pas d'argument, c'est pas des arguments, d aseglef, d akka, Ccab Ɛebdu, Ccab Winnat, d acu lhedra-yakini? Ad Leqbayel akkit, kul yiwen taqbaylit-is akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah iḍekkeru belxir. C'est pas, mačči akkagi i xeddmen, mačči akka ara tebnum la JS, jamais ad tebnum akkagi. La JS tesdukkel akk imdanen. Mi kunwi tbeṭṭum-tt, win ad d-ihedṛen awal kan akka ur neɛǧib ara, ad tgezrem. Aw, mačči tura ur d-heddreɣ nekki, maɛlic. Nekkini heddreɣ-awen-id en face, ttuqameɣ. Wi c'est des déclarations i xedmen anda nniḍen, ad d-uqmen. J'ai remarqué yiwet lḥaǧa diɣen, snulfuyen-d de fausses déclarations n leɛbad, d'autres Algériens, des joueurs, taneggarut, mazal ur tt-vérifiɣ ara ɣef Ṣerrar. Ur d-yenni ara i d-icebba Rebbi, ayen i s-sṭaɛen akkenni ur d-yenni ara. C'est de fausses accusations i xeddmen tura, ur ẓriɣ ara d acu lfayda-nsen. Xedmen une autre. Ɣef Dderraǧi, Ḥafiḍ Dderraǧi. Ssufɣen-d, yenna-d akkagi, Ḥafiḍ Dderraǧi ɣef la JSK. Ruḥ ɣer la page-ines, ur ufiɣ ara akk la déclaration-nni. Amek anda tt-id-wwin akkagi? Snulfuyen-d leɛǧayeb. Pour rien que bac ad d-awin matière, bac ad ssekren times. Aw. C'est incroyable. Donc, d wakini, d acu ara wen-id-iniɣ. Ilaq ad d-rreɣ, il faut ad awen-id-rreɣ akkagi. Awal aneggaru ara wen-iniɣ, yezmer-awen Rebbi. Ayen i d-tennam fell-i, atan, j'encourage tout le monde ad iruḥ ad t-iɣer, ad twalim ma yella wwin-d kra n l'argument, i f ara d-hedren, le vieux youtubeur, le vieux akka, yebni tuḥsifin, ayen. Acu-t wakini, d acu-t, c'est ça, d waki d l'argumentaire i tesɛam. Ur tesɛam ara akka ḥaǧa nniḍen. Ad tesqejjimem, ad tsuqamem. C'est pour ça wen-semmaɣ takniwin. Takniwin. Deux pages, d'ailleurs, c'est le même texte i partagen. Takniwin. Qqaren, yella yiwen n lemtel, nesɛa-t deg zik wakini. Feṭṭa d Feṭṭuma, ɣrant i ttewḥid. Iniɣ ttnaɣent, taxriṭ lwaḥid, tesdukkel-ikent texriṭ, voilà, tsuqamem. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara ad waliɣ kan kra i d-yewwin awal dakini di le Top Chat, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu i d-qqaren dihina. Naṣer yenna-d ne donne pas d'importance, chacun fait son travail, d awal lɛali. Nnan-d Muḥ Saɛid d axebz-is. Anwi i d-ifkan akka lxebz? Wi i d-ifkan lxebz? Win i d-ifkan asuntim iruḥ-d ɣur-i nekkini. Win i d-ifkan asuntim iruḥ-d ɣur-i. Hada ma kan. D aya ara wen-id-iniɣ. Llan wid i d-yettawin awal akka, llan kra, bien sûr, ur ten-ttaǧǧaɣ ara ad d-awin d akka ad d-ttneɛɛilen. Ruḥet ad tneɛlem, ruḥet ar les pages-akini, neɛlewt-iyi-d, inwet-d ayen wen-iɛeǧben. Ça vous regarde. Mais dakini, dakini xaṭi. Voilà. Aya kemmleɣ wakini, d acu i d-yenna akka deg-na. Voilà. Ɣila Saad, si tu es d'accord avec le communiqué, un communiqué avec le communiqué, d acu-t akka? Si tu es d'accord avec le communiqué, un communiqué sans cachet, sans rien, fait avec amateurisme. Kini, d ccɣel-nsen wid i t-id-ixedmen. Nekk ur keččmeɣ ara, nekk ẓriɣ kan, y a pas de fumée sans feu. Nekkini umneɣ belli tella-d la réunion akini, si j'analyse, ma analysiɣ d acu i d-nnan. Acḥal ayakini yessusmen, wiyiḍ gar-asen les pages-agi d-udreɣ akkagi, qqaren-d anda qqlen akkagi, anda ssekren-tt fell-asen, ffɣen-d, sseknen-d, sfehmen-d. Nekk akka i tt-fehmeɣ. Sfehmen-d belli ha-t-a nessusem, axaṭer nwala la JSK tleḥḥu, l'équipe surtout tleḥḥu bien, mais sur le fond, sur le fond, ur serrḥen ara. Sur le fond, de toute façon, nekkini, je suis convaincu belli yiwet tama ad teɣḍel tayeḍ. Anti tama ara iɣeḍlen tayeḍ, tinna ad t-nwali, mačči d nekk ara ijujin. Donc, takini, c'est la réalité, ur tezmireḍ ara ad tt-tsuqmeḍ. C'est une société. Tura une société, d la direction actuelle s yiman-is i yeqqaren, il y a le code du commerce, il y a akka, il y a akka, c'est les règles, il y a des règles, il y a la loi. Tura la loi-nni, amek ara tessefru gar-asen, gar yexṣimen akini, c'est des actionnaires, c'est un conseil d'administration, anwi yellan légal, anwi yellan ara légal, takini d la justice, d les procédures ara xedmen, d tidak ara d-ibeggnen. Mačči d nekkni ad tt-yefrun, ce n'est même pas nekkni. Ma d les supporters ad tt-yefrun, ad nexdem le vote, yiwen wass ad ndégager ayen. Non. Il y a une société, tesɛa les statuts-ines, tesɛa les règles-ines, tesɛa, kulci ileḥḥu suivant des lois. Donc, voilà, nhedder-d ɣef wayakini, nekkni nettabaɛ ayen d-iḍerrun, ama d tama, ama d tama nniḍen, ilaq ad s-nsemḥes. Tebda-d nekkini contre-iw, llan kra kkren-d contre-iw, asmi d-nniɣ akka d akini, atan Yarican ad d-yehder di Le Buteur. Et il va faire, c'est sa première interview. Donc, annonceɣ-t-id akka d akini, wi bɣan ad iẓer d acu ara d-yini. C'est ça. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ d acu ara d-yini. Akken smeḥsiseɣ i Crif Mellal ad d-yini d acu ara d-yini, akken ara smeḥseɣ i wiyiḍ. Surtout pour un journaliste. Un journaliste mačči yiwen ad as-isemḥes, wayeḍ ad as-idwer aqerruy-is. C'est un vrai journaliste. Wi ad ddin-nneɣ. Tura ma neqqel-d ɣer ddin. Diri wi kemmun ccada, ilaq ad tesmeḥseḍ akk imdanen. Wa d-teẓreḍ anwa, d acu i iṣelḥen. Donc, voilà, tura ur nettɛeṭṭil ara i temsalt-akini, wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, ur nettɛeṭṭil ara, ma tebɣam ad twalim, ruḥut d acu i d-ketben fell-i di les pages-akini nuisibles. De toute façon, elles sont vouées, d ass-nsent ad ḥebsent, u d ass-nsent ad ndemment. Wid i tent-ixeddmen ad ndemmen, d ass-nsen ad ndemmen, parce que ayen xeddmen ur zeddig ara, d nutni i ur yessazdgen ara. D nutni i yesmesxen tala, mačči d nekkini. Nekkini xeddmeɣ lxedma-w tazedgant, ula d Top Chat, ma walaɣ awal n diri, ad t-kkseɣ. Axaṭer ad d-yettwali yiwen tura dakini, ad d-yettawi yir awal, ad d-yettneɛɛil, ad d-yettṭeyyiḥ, ad d-yettuqam, wayeḍ ad t-iɣer, wayeḍ, c'est désagréable. Non, xaṭi, ilaq d azedgan. Ini-d l'argument, mreḥba, lɛeslama, ad iɛeddi. Dès ad tebduḍ ad tcekkateḍ, ad tsuqameḍ, des mots blessants, xaṭi, ur ilaq ara. Yefka-d Rebbi la technologie, elle permet de bloquer. Ah, c'est comme ça. Hadi hiya. Acu ɣef yella zemreɣ ad blokiɣ yiwen, c'est parce que wid ixeddmen YouTube akini, nnan-as imi ara txedmeḍ le direct ayen, tzemreḍ yiwen di le Top Chat, ad akini tzemreḍ ad tblokiḍ. Tzemreḍ même le Top Chat akini ur d-yettili ara akk. Acu ɣef i t-xedmen? Parce que ẓran lɛeqliya n yemdanen amek i tleḥḥu. Et parce que nutni i t-ixedmen, mačči d nekkni, nekkni on l'exploite. Malheureusement, ad d-kecmen leɛbad nuisibles, ad d-suqamen, ad d-tawin yir awal dakini. Donc, ilaq ad nemsefham diɣen, taneggarut ad awen-tt-id-iniɣ, nekkini, je ne suis pas contre Chérif Mellal, je ne suis pas contre ixṣimen-ines. Ils sont, c'est des gestionnaires. Nekki ttxezzireɣ l'équipe. Ncallah ad tettaẓ ar zdat, ncallah ad trebbeḥ, ncallah timsal-is ad frunt. Umbeɛd, Crif Mellal ara tt-iṭṭfen, neɣ d Yarican, neɣ d wayeḍ, ur d-uqiɛ ara. L'essentiel, nutni, c'est une société. Nutni ttqelliben ad rebḥen. La société, elle cherche des bénéfices. Nutni xeddmen ad d-kecmen bénéfice. Bénéfice ad t-bḍun pas gar-asen, bien sûr, les actionnaires, ad awin les dividendes, akken sen-qqaren. Ma terbeḥ la société. Mais ma texṣer, ad xellṣen diɣen, akken sɛan des actionnaires, ula d nutni ad xellṣen. Donc, nekkini, à la rigueur, ce qui m'intéresse en tant que supporter, bɣiɣ ad ilint de bonnes conditions, imi ara ruḥeɣ ɣer le stade, ad waliɣ le match, ad ḥeḍreɣ le match, et cetera, et cetera. U diɣen, bɣiɣ ad twaliɣ tarbaɛt ad tettaẓ ar zdat, ad twaliɣ elle n'est pas menacée, ad waliɣ bedden ɣur-s. Voilà. C'est comme ça. Mais le reste, un journaliste, il ne prend pas position. Akka i s-demandin dakini Nurdin Mesɛud, tura walaɣ kan akka ur t-id-ɣriɣ exactement d acu i d-nnan. Dda Muḥend Saɛid, il faut prendre position dans la vie, journaliste ou pas. Il faut regarder la logique, à vous de voir et donner position. Mais ça ne va pas, non? Ça ne va pas. Un journaliste, il ne prend pas position. Surtout les affaires, oui, les affaires de gestion. Tout le reste, s'il y a un problème dans la gestion, il y a quelque chose, un trou, bien sûr, bien sûr, n'importe qui, mais ayen nniḍen, c'est pas à moi. Les gestionnaires, les actionnaires, kul yiwen yesɛa le rôle-ines ad yexdem i la société. La société-nni, umbeɛd, tesɛa les organes de contrôle, les organes de gestion, tesɛa le comptable, tesɛa aṭas n leḥwayeǧ. Umbeɛd, ma ur tefra ara akkit, ad ruḥen ɣer ccṛeɛ. Ccṛeɛ ad tt-id-yegzem gar-asen. Hada ma kan. Ad myuzzamen ar ccṛeɛ, di ccṛeɛ ad yegzem tilufa. Voilà comment ça se passe. Il n'y a pas mille chemins. Le reste, d acu ara d-iniɣ, je n'ai rien à ajouter. Nekkini xeddmeɣ le travail-inu. Nekkini akken ad smeḥseɣ i tama, tura mer ulac tama taxṣimt, ulac ad inventiɣ. Ur ttinventiɣ ara. Donc, ad smeḥsiseɣ kan i tama yellan, d tinna, ayen d-xedmen ad t-id-iniɣ, ayen ur ssawḍen ad t-id-iniɣ. Mais une fois tella tama taxṣimt, ilaq ad smeḥseɣ i tama taxṣimt, c'est ça la démocratie. Xas ad tili c'est une minorité, ilaq ad smeḥseɣ. Neɣ tettum la démocratie. D acu d akka tura, ḥaca le fascisme i yettimposin leḥwayeǧ-agi, ilaq ad neddakel d yiwen, neɣ ma ulac ala, neɣ. Non, mais c'est pas comme ça. Le fascisme, akka. Ilaq ad tedduḍ, neɣ ma ulac d aɛdaw, keččini akka, keččini c'est un KDS, keččini akka, keččini. Acu d lhemm-akini? Yak teqqarem akk nebɣa la démocratie. Ad un point gar-aneɣ akka d akin ciṭuḥ, yella le débat kan point gar-aneɣ, impossible d'assumer. Ad d-nini awal, ad d-nini un point de vue, ad d-ɣlin fell-aneɣ, mais c'est incroyable. Surtout les surnoms i ttaken akkagi i wihin, i wihin. Eh ben, nniɣ-as ula nekkini, ad sen-fkeɣ les surnoms, bac ad fehmen, semmaɣ-asen takniwin. Takniwin. Tessnem d acu i d takniwin? Voilà, semmaɣ-asen takniwin. Snat les pages-agi d takniwin. Anef ad uqmen yini ur tedda i wen-iɛeǧben. Ur d-tuqiɛ ara deg-wen. Ẓriɣ yiwet lḥaǧa, nekk ur ken-ḍlimeɣ ara. Nniɣ-d awal, nniɣ-d ayen, amek i tebda. Ma tebɣam ad d-smektiɣ ayen, amek i tebda gar-i yid-sen. Asmi xedmen les joueurs, xedmen les joueurs une action, ad ḥebsen ɣef lxedma, ur ttwaxellṣen ara, d lḥeqq-nsen. Yiwet la page, isallen n la JSK. Tekteb-d un article, et cetera, win, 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 win ur ikunṭan ara, iruḥ ad iruḥ, iruḥ ad CRB, iruḥ ar... D acu-t wakini? Libéralisme sauvage ur ixeddem ara akkagi. Ama ihḍer-d yiwen ɣef lḥeqq-is, ad yawi le salaire-ines, ad s-tiniḍ ad truḥeḍ. Ayen ad t-id-iniɣ ɛinani. Xeddment les patrons privés n Lezzayer, xeddment. Mi ur t-id-qqaren ara ɛinani. Tella tuṣṣra cwiya. Tayeḍ, la page nniḍen, tekteb-d, donc, critiqueɣ-d wakini, nniɣ-as, c'est excessif. C'est excessif, c'est de l'extrémisme. Wteɣ-d deg-sen, nniɣ-asen ur ilaq ara ad d-tinim akkagi. I la page-akini isallen n la JSK. Takini, JSK seul contre tous, ur sen-yeɛǧib ara lḥal ula d nutni. Ketben-d, on va vous boycotter le prochain match, pas de photo, pas de cas, pas de cas, pas de cas. S-tiniḍ ddunit ar ifassen-nsen i teṭṭef. Incroyable. Ou plus grave que ça, JSK seul contre tous, t'accuser des joueurs, c'est des taupes. Tecman doute gar les joueurs belli, parce que ad ɣren les joueurs-nni, kul yiwen ad yagad, ad s-yini tura d ayen cakken, ahat d nekkini, je suis une taupe. Une tombe, ttakeɣ-d lexbarat i les journalistes, dihin, dihin. Hata d acu ixedmen. Nniɣ-as, ur ilaq ara ad txedmem akka, ur tettouchit ara l'équipe. Ad tsemmiḍ, il y a une taupe i l'équipe. Ça veut dire, tsekcmeḍ lweswas di l'équipe. Kul yiwen ad yettcakkat wayeḍ. Kul yiwen ad as-yini, tura yettɛassa-yi wihin, c'est grave ayen ixedmen. C'est grave, c'est très grave. Nekkini ɣur-i, c'est très grave. Donc, j'ai essayé d'attirer l'attention. Ur d-wwiɣ ara deg-sen ana. J'ai essayé d'attirer l'attention belli ayen akka txeddmem akka, la vision-agi-nwen diri-tt. Ad tḍur terbaɛt n la JSK. D wagi i s-nniɣ. Voilà d acu i d-nniɣ, amek i tebda, amek i tebda gar-aneɣ. Mazal ad tkemmel, ur ken-ttserriḥeɣ ara, wala ad ken-ttɛassaɣ ṣṣbeḥ tameddit, tura ad d-xedmeɣ les statistiques, ad d-waliɣ akkit anwa akkit i fi-d-tewtem, i fi-d-tqejjmem, i fi-d-tuqmem. Ad ten-id-awiɣ akkit, ad t-id-awiɣ ɣer l'opinion publique, ad walin est-ce que tesɛam lḥeqq ad d-tekkatem i lɣaci akkagi. Tebdam imussu-nni ar wayeḍ, ar wayeḍ. Win, win. D acu d lhemm akkin-nni? Win d-ihedṛen, ad teččem. Voilà, d wakka ara wen-id-iniɣ. Ad waliɣ encore une fois d acu i d-tewwim dakini. Nourdine Mesɛouden, tout le monde est contre toi, tu arrêtes de faire des émissions sur la JSK. Ruḥ ad truḥeḍ a Mesɛouden, ruḥ, ur d-tuɣal ara ɣur-i. Ma telliḍ d argaz, ur d-ttruḥ ara ar dakini, ar la chaîne akka ad iyi-d-twaliḍ. Ah, c'est tout. D ara k-iniɣ, ma telliḍ d tarkaḥt, ur d-tuɣal ara ar daki ad twaliḍ d acu i xeddmeɣ. Mi ad iyi-d-tiniḍ ad ḥebseɣ, neɣ ur ḥebbseɣ ara, walakin d ccɣel-iw. Donc déjà ad k-blokiɣ, tis snat, awer timlilit, aw mreḥba yes-k ar dakini. Nekk ad k-t-id-iniɣ akkagi, ma teqqarem aqbayli aḥrur, hata uqbayli aḥrur. Awer timlilit. Anwa nniḍen? Muḥemmed Amazar, Amazar. Voilà. Hata uya keččini, ad k-rnuɣ, ad k-rnuɣ. Tura, de toute façon, ad d-ɛeddiɣ akkit, akkit i d-yewwin yir awal, akka ad ttprovokin win ad d-fehmen, win ad smeḥsen. Je serai obligé ad ten-blokiɣ, ur ḥwaǧeɣ ara ad d-ruḥen ar dakin. Ur ḥwaǧeɣ ara, c'est simple. Bɣiɣ ad hedreɣ d leɛbad yesɛan, yessexdamen leɛqel-nsen, on est là à débattre, ad sen-smeḥseɣ ad d-awin awal, ad d-hedren, et cetera. Sinon, d acu ara wen-d-iniɣ? Yiwen yebɣa ad yelḥu akkagi, ad d-awiɣ l'information, teɛǧeb-as neɣ ur s-teɛǧib ara, yebɣa ad aɣ-yemmel amek ara nexdem, winna a rrbeḥ, mačči d amkan-ik dakini. Ḥmed At Lunis, d acu i d-yenna? Monsieur Belkacemi, vous un journaliste, donc vous êtes tenu d'informer les gens en votre âme et conscience, absolument. Ne rentrez pas dans le jeu de ces mal intentionnés. Moi, je suis un supporter de Mellal. D ccɣel-ik, monsieur At Lunis. Il n'y a pas de problème. D acu diɣen, JS Kabyle, un journaliste compétent, il faut ramener des infos professionnelles, c'est pas des infos de voyous. D keččini d ccɣel-ik, d kečč i tent-yettwalin, c'est des infos de voyous. Nekkini, nniɣ-t-id déjà i la page Facebook-inu, nekkini je préfère les voyous sans qu'il y ait des preuves belli ils sont des voyous, d wiyiḍ i sen-yettsemmin kan akka les voyous. Je préfère widak-nni, wiya les extrémistes akini, les violents aki deg wawal, nneɛlat d winnat, am les pages akini ur d-udreɣ, JSK seul contre tous, ay isallen n JSK. Ad t-id-iniɣ, wa t-id-ɛiwdeɣ, c'est comme ça. Voilà, d acu nniḍen, yenna-d Mohamed Mazir, akken kečč ṭewleɣ, ǧǧiɣ-k, tu as été un ancien journaliste du Moudjahid, ça veut tout dire. C'est un honneur, xedmeɣ, ur xdimeɣ ara di Lmujahid, déjà vous êtes mal renseigné. Ur xdimeɣ ara di Lmujahid. Xedmeɣ anda nniḍen. Donc daki, déjà, c'est une fausse information. S anwi k-id-yennan ar tmeẓẓuɣt i k-yenna, yenna-k ixdem Lmujahid, txedmeḍ-t-id akka. Kul yiwen ad d-isnulfuy, ad d-iqqar, donc, d acu ara k-iniɣ? Tura keččini, puisque tkecmeḍ di temsal ur ilaq ara, donc, ad k-iniɣ, ula kečči, ruḥ ad truḥeḍ, vous n'êtes pas bienvenu sur cette chaîne, parce que teskiddibeḍ. Voilà. Voilà. Ne dites pas, mais Mizouh Aïdou, yenna-d, ne dites pas vive Mellal, mais dites vive JSK. S'il fait un bon travail, qu'il reste et continue, sinon qu'il parte, simple, nous on dit pas vive Mellal, mais vive JSK. Absolument. Nekkini qqareɣ-d vive JSK. Qqareɣ-d vive JSK, d wakini, nekkini akka i ttwaliɣ. Nekk ttxezzireɣ la JSK. Ur ttxezzireɣ ara les dirigeants. Ur ttxezzireɣ ara les dirigeants. Lliɣ ttabaɛeɣ la JSK, deg winna, pour des raisons personnelles, je me suis, jebdeɣ-d iman-iw, ça ne veut pas dire que je suis contre, neɣ pour, neɣ asmi lliɣ, ça ne veut pas dire que je suis pour, neɣ je suis contre. Xeddmeɣ lxedma-w. Hada ma kan. J'informe. Ttruḥuɣ, am i ssawḍen kra les journalistes. Usmen neɣ amek, imi ttwalin aselway n la JSK yessawal-iyi-d, il réagit à tout moment, j'étais disponible, l'essentiel, il informe le public. Nniɣ-as, melmi k-yeɛǧeb siwel-iyi-d, acki tebɣiḍ ad tinformiḍ le public, la chaîne-nneɣ tabaɛent, les supporters, siwel-iyi-d, dans l'immédiat, ad xedmeɣ une information, pas de problème. Xedmeɣ-t akka, mi ssawḍen kra, ɣlin-d fell-i, qqleɣ c'est une chaîne officielle, et cetera, et cetera. Chaque fois, qqareɣ-awen-t-id, je n'ai rien à voir avec l'administration de la JSK, d acu? Ɛǧeb-as i teswiɛt-nni, ssawalen, tura sɛan d'autres médias i ɣur ssawalen, ad ten-iɛin Rebbi, je ne demande rien. Je ne demande rien, mais je fais mon travail. Akka am zik i t-xeddmeɣ. D acu? D acu? Tura tella tama taxṣimt akkin-i, ilaq ad as-ssemḥesseɣ. Ma yeffeɣ-d kra sɣur-s, soit les journaux, soit ssawlen-iyi-d. Ma ssawlen-iyi-d, ad wen-ten-id-sɛeddiɣ. Ma yebɣa abɛaḍ deg-sen, un actionnaire, neɣ le conseil d'administration akkin, neɣ le CSA, melmi d-ssawlen, mreḥba, lɛeslama. Ad ten-id-sɛeddiɣ. Bɣan ad sen-xedmeɣ un entretien, ad sen-xedmeɣ un entretien. Akken diɣen la même chose pour la direction actuelle, hein. Melmi i d-ssawlen, mreḥba, lɛeslama, ad ruḥeɣ ɣur-sen, wa ad uqmeɣ. Hada ma kan. Mais je m'impose pas, ur ttforsiɣ yiwen. Tabaɛeɣ l'information au bénéfice des supporters et au bénéfice de la JSK. Il faut qu'on informe akk ɣef wayen iḍerrun la JSK. Ad fakeɣ kan dakini tamsalt-akini, balak ad d-nuɣal, ad nehder s tin leɛqel ar zdat, il y a pas de problème, nekk de mon côté, il n'y a aucun problème. Ad nehder d acu s tin leqder, avec des arguments. Ur iḥerṣ ara yiwen ad mil ɣer tama neɣ ɣer tama, neɣ nekk ad ḥerṣeɣ yiwen ad yemmil tama neɣ tama. Chacun est libre. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad as-id-iniɣ. Tura ad nɛeddi ɣer kra n yisallen kan akka s lemɣawla. Voilà. Ttwaliɣ dakini di le Top Chat, d-uɣaleɣ ɣer le Top Chat-nni, Marcel Hogg. Voilà, d akeddab Muḥ Saɛid, payé par Yaricha Boujaafar pour faire la propagande, lancer de fausses informations, perturber, ah, ya Rebbi. Bon, ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ. Ruḥ ad truḥeḍ a Marcelo, ruḥ, ruḥ ar wanda ara truḥeḍ. Amek ara d-iruḥ deg uqerruy-nwen, kan akka ad iruḥ yiwen ar yiwen akka am nekki, cclaɣem-iw ad d-iruḥ ad iyi-yaɣ nekki s 2 duru. Et jamais, jamais, jamais ad nzeɣ nekkini s leḥwayeǧ-akini. Xedmeɣ lxedma-inu, si ma yella, si j'obtiens une exclusivité, merḥba, lɛeslama. Ou je ne cherche rien, wallah, même les vues, neɣ ayen taki YouTube, ayen, xeddmeɣ s nniya-w, xeddmeɣ s nniya-w. Win yebɣan ad tt-yawi akka yawi-tt, win ur yebɣan ara, iruḥ ar wanda ara iruḥ. D acu nniḍen? Anwa nniḍen i d-yewwin, Moulouf Mouawiya, yenna-d: c'est votre gagne-pain, basta, sinon soyez professionnel dans votre travail, c'est ce que je fais. Mled Idouri, laissez Mohand travailler à sa manière, personne n'est obligé de venir le visualiser sur cette chaîne. D awal lɛali. Logique, c'est clair et net. Voilà. D acu nniḍen? Agi, Agi, vous êtes même pas allé voir ces prétendues actions, vous parlez d'eux, où en est le journaliste là-dessus, vous faites que dire ce que vous trouvez dans le buteur et compétition qui sont peu fiables. Wi k-yennan akka qui sont peu fiables, Agi, Agi? Wi k-yennan qui sont peu fiables les journaux-agi? C'est les meilleurs journaux, ur ten-sɛan ara i tmura nniḍen. Ruḥeɣ ad kecmeɣ di Facebook, di internet, qelbeɣ, je voulais m'informer ɣef Sfax. Akka, sya ad afeɣ kac ḥaǧa bac ad d-awiɣ fell-asen, ɣef ces Sfaxiens, neɣ diɣenni ɣef l'Espérance de Tunis, c'est la presse tunisienne. Il n'y a rien. Ufiɣ-d un seul journal qui a un site internet, anda le sujet, yesɛa une rubrique sportive. Wagi qqaren-as Le Temps. Neɣ La Presse, La Presse, La Presse de Tunisie. C'est le seul. Nekkni nesɛa, amek i s-qqaren, compétition, nesɛa Le Buteur, wagi s trumit, nesɛa Derby, Info Sport, et encore, il y a d'autres, hein. C'est des journaux sportifs. C'est des journalistes, ils triment, ttazzalen bac ad awen-id-awin l'information. N'importe qui ad d-iruḥ akka am keččini dakini, ad d-yekkat deg-sen. D lɛib fell-awen. Ur teẓram ara lxedma-nsen, ur teẓram ara amek i ttazzalen, ur teẓram ara les difficultés. Même nutni, parfois, am les joueurs ur ttwaxellaṣen ara. Neɣ difficilement ad ten-id-taweḍ la paye-nsen. Kra, mačči akk. Ad d-iruḥ n'importe qui, kan akka facilement, ad d-yeɣli fell-asen akken ils sont pas crédibles. D acu-k? D acu-ken? Tura i d-iruḥ yiwen dakini, yenna-yak xellṣen-iyi, et cetera. Sur quelle base? Sur quelle base? Awi-yi-d une preuve. Ixelleṣ-iyi wabɛaḍ. Wellah, ar ass-akini, ar ass-akini, ar i leɛmer i d-mlaleɣ akk ama d Ayt Mulud, akka en face ad hedreɣ yid-s, tura ttwaliɣ deg ubrid akka, balak netta iɛedda-d, nekk ɛeddaɣ-d par hasard, normal. Ad ɛeqleɣ, balak ad d-yeɛqel ma yessen-iyi. La netta, la Yarican, la Azlaf, la wayeḍ, la wayeḍ. I leɛmer i ten-id-mlaleɣ. Et je ne cherche rien ɣur-sen. Comme je ne cherche rien ar Crif Mellal. Je ne cherche rien ɣer les dirigeants. Nekkini, ce qui m'intéresse, c'est d'informer. Ce qui m'intéresse, je m'occupe avec la chaîne qui xedmeɣ, teɛǧeb-iyi. Voilà, il y a des gens qui me respectent, qui savent apprécier le travail-inu. Donc, nxeddem-it, nettkemmil nxeddem-it. Acḥal d abrid qqareɣ-as ad ḥebseɣ. Umbeɛd llan kra ad iyi-d-ceyyɛen des messages, a Dda Muḥ, non, il faut continuer, il faut pas répondre, il faut akka, ad nettkemmil. Mais malheureusement, nɣelli-d akka i les polémiques comme tikini, des polémiques stériles. J'essaie de les rendre utiles. C'est des polémiques stériles, j'essaie de les rendre utiles, nekkini de mon côté. Ruḥet, ɛennaɣ-awen Rebbi. Ma ur truḥem, ad twalim d acu i d-ketben fell-i isallen n la JSK, c'est le même texte, hein. Isallen n JSK akked JSK seul contre tous. D igerdan. D igerdan neɣ d lehbal? Lehbal. Du n'importe quoi, de la bassesse. Ruḥet ad twalim, ad twalim la bassesse ar wanda tt-ssawḍen. C'est incroyable. Amek, Nwiɣ imi xeddmen les pages-agi, nwiɣ sɛan kra deg uqerray-nsen, honnêtement, hein. Niqal zik, j'apprécie beaucoup, surtout tinna, JSK seul contre tous, je l'appréciais, d'autant plus ssneɣ yiwen deg-sen, nwiɣ dɣa sɛan. Mais au vu le texte-nni d-xedmen akkenni, wellah ar aḥlil. Akken s-yenna winna, Allah, Allah i txeddem ddunit. Tḍelli-ken, tettwaḍelyem. Tettwaḍelyem. Attention, le mal i txeddmem, kunwi ur wen-id-yettbin ara. Teqqarem d kunwi, yedda-d, même i ddin nesɛa-t, même di Leqran yedda-d. D wid yessefsaden ara qqaren d nekkni i iṣelḥen. Tessefsadem, mkul ass tessefsadem. Yewwi ad d-yehder yiwen ad teccem. Mbeɛd c'est la fracture i irennun. Au lieu de rassembler, au lieu de comprendre, d'essayer de comprendre, d'informer, informer surtout. Informer, umbeɛd azekka, ma yeṭṭef-itt Mellal, yeqqim Mellal, Allahumma barik. Ma iruḥ-d wayeḍ neɣ d Yarica neɣ d wayeḍ, en quoi ça vous regarde? Mi ad tsemmim i yemdanen, waki akka, waki akka, waki d islamiste, waki, acu d lhemm-akini? Aw. Nniɣ-d nekkini d ineslem. Meɛtub Lwennas, yenna-yak, je ne suis pas obligé d'être musulman. D lḥeqq-is. D lḥeqq-is 100%. Mais nekkini, nniɣ-d nekkini d ineslem. Umneɣ. Tettalseḍ-iyi? Neɣ ilaq ad uɣaleɣ akka am keččini? Walaɣ yiwen yekteb-d message dihin, ataya, inselmen, d atmaten-iw, bien sûr, d atmaten-iw. Nniɣ-t-id yiwen ubrid, ad t-id-ɛiwdeɣ. Inselmen, le principe n inselmen, d win ixeddmen ayen lɛali, c'est tout. D win yettaggaden Rebbi. Lmeɛna-s, ma yella yiwen d aṛumi, yekcem, yettabaɛ lislam, yedda di ddin n lislam, d gma. D gma yeddin. Alors, am uṛumi, am uṭerki, am urusi, am uskandinav, am umarikani, win yellan d ineslem, d gma yeddin, am netta, am aɛraben. C'est comme ça, c'est le principe n l'islam. I kunwi, llan kra, ilaq ad iliɣ d aɛdaw n waɛraben, ayen rbeḥ, ayen, acu ay xedmen? Tura ad asen-nini lḥekkam-nsen, on n'est pas d'accord yid-sen, neɣ ayen, d ccɣel nniḍen. D ccɣel nniḍen. U ddin, kul yiwen, yiwen yumen, wayeḍ ur yumin ara. C'est comme ça. Ama la tolérance, d tagi la tolérance, ma d ayen nniḍen, ur tesɛim d acu ara d-ternum. Voilà. Voilà, mazal ad kemmleɣ aṭas, aṭas n wid ara blokiɣ dakini. Voilà, tout à fait d'accord avec toi. Vive la liberté d'expression. Tanemmirt-ik, Farid Arab, la JSK est sur la bonne voie grâce à Mellal et son staff dirigeant, basta, d ṛṛay-ik. Anwa nniḍen? Il faut mettre dans la tête le journaliste comme un maçon, voilà. Il fait son travail, personne ne critique, et le journal algérien est commercial. Voilà, arrête neɣ ǧǧet. Aji, aji, akini, tɛeṭṭleḍ dakini, vous êtes un pseudo-journaliste, point, et cetera, et cetera. Alors, rbeḥ, ruḥ anda ara truḥeḍ nniḍen, ttɛawadeḍ ara ad d-truḥeḍ ad aɣ-id-tesneɛleḍ akini à la face. Anwa nniḍen? Wakini yenna-d, ces pages que tu as qualifiées de nocives, c'est leur droit de te répondre. D ṣṣeḥ, sɛant lḥeqq, mais ruḥ ad twaliḍ d acu i d-rrant. Pas d'argument, y a pas. Nekk nniɣ-ak-id acu ɣef ils sont nocifs. Sfehmeɣ-k-id acuɣef elles sont nocives. Elles sont nocives parce que kra n win ad d-ihedren contre-nsen, ad t-uqment, ad t-gezrent, avec des surnoms, avec des étiquettes, avec, aw, voilà. D acu i d-yenna wakini? Tu commences à changer le sujet sport par des fatwas, xaṭi, parlons JSK et limitons sur le foot. Non, ur ttbeddileɣ ara, voilà, anwa nniḍen, voilà, Bacir, ruḥ ad truḥeḍ a Bacir, ruḥ. Tanemmirt-ik a Ṣaleḥ, lɛeslama-k. Anwa win i d-iketben dinna, d acu i d-yenna? Yenna-d un mot sur Mustapha Maazouzi, je le respecte, c'est un journaliste. Honnêtement, wallah ma nettemsefham nekk yid-s. Personnel, hein, personnel, ur nettemsefham ara, mais je le respecte. Il fait son boulot, il fait du mieux qu'il peut, il fait dans le domaine qu'il voit. هذا ما كان. Il est courageux, yeqqar-d kra n leḥwayeǧ ɛeǧbent-iyi, yeqqar-d kra n leḥwayeǧ ur yi-ɛǧibent ara. Mais je le respecte. U nniɣ-awen-id, wallah, ma tumnem s Rebbi, ma ttemsefhameɣ yid-s. On se parle même pas. Mais je le salue quand même, pour ne pas ad ifhem akken nniḍen, je le salue. Hadi hi. Voilà. Voilà, wihna diɣen ikcem-aɣ-d diɣen. Nniɣ-awen, le Top Chat, nekkini, ula je le nettoie. Yenna-d Ḥamid Namar, ini-aɣ-id, est-ce que Suède sera sanctionné ou pas? Wallah, ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ. Voilà. Donc, espérons qu'il ne sera pas sanctionné, u xlaṣ. Chaton Ziva yenna-d kul aqerruy-is di tcacit-is, d awal lɛali, c'est une bonne appréciation. Voilà. Qqaren iqerra yebḍan i rraḥa. C'est comme ça, hein. Voilà. D acu nniḍen? Bon, on arrête là, hein. On arrête là. Tura ad nɛeddi ɣer kra isallen i d-ḥawceɣ. Tamezwarut, ass-akini nwala-d Crif Mellal akked Ɛibud Mulud kemmlen leqdic-nsen, tirza-nsen ɣer tudrin anda d-ttwaɛerḍen. Ass-akini rzan ɣer tama Iwqquren, di tama, donc, n Bwira. N Bwira, anda i ten-id-steqblen, anda i ten-kerrmen, wwin-d awal dinna, ttwasteqsan-d, niqal ḍemɛeɣ, surfet-iyi kan, ma ufiɣ-d ayennat, les pages-nni, wwiɣ-d quand même une photo, une capture i xedmeɣ, voilà, la photo-yakini, anda d-ttbinen Crif Mellal akked, surfet-iyi. Donc, rzan ar Iwqquren, anda akka d-tettwalim di tteswira-yakini. Voilà. Rzan ar Iwqquren, Mellal akked Ɛibud Milud, anda ten-id-steqblen, hedren, wwin-d awal, ladɣa am Crif Mellal am Ɛibud, testeqsa-ten yiwet tneɣmast dinna, niqal ḍemɛeɣ ad awen-id-sɛeddiɣ une vidéo, enregistriɣ-tt, ṭelbeɣ bac ad iyi-d-fken ttesriḥ, ur iyi-d-fkan ara ttesriḥ, donc ad d-fkeɣ kan une petite synthèse d acu i d-nnan. Tamezwarut, Ɛibud Milud yenna-d, nekkni aql-aɣ dakini, ur nfeccel ara, tant que nettwali amek i d-bedden ɣur-neɣ di tudrin, temdinin, tmurt n Leqbayel, yenna-d, bedden-d ɣur-neɣ, ayakini i ɣ-ifkan afud bac ad nkemmel leqdic-nneɣ, u neḍmeɛ la JSK ad tt-nawi deg ubrid yelhan, u ad tkemmel deg ubrid yelhan. Crif Mellal, ula d netta dɣa yerra-d, yewwi-d la même chose, yenna-d belli neḍmeɛ ad nkemmel leqdic-nneɣ akkagi s le soutien akini di les villages, di tudrin i ten-id-iɛerḍen, akken d-yenna d'ailleurs Ɛibud, yenna-yas ur d-nettruḥ ara bac dɣa ad nečč neɣ ad nesfuḥ neɣ ad nečč aseqqi dakini di tudrin, yenna-d nettruḥ-d par respect i wid i ɣ-respektin, ttruḥun ar tudrin. Voilà d acu i d-nnan sin yimḍebbren akini, u ḥeḍren-d, bien sûr, des activités sportives dinna, ur ẓriɣ ara, rzan dinna, dans un grand stade akini, y a pas de détails, ur d-ktiben ara, yeɛni, deg umkan d acu i d-yellan, fkan kan des vidéos en live u xlaṣ. Voilà l'activité i d-nwala ass-akini dinna di, amek i s-qqaren, deg Uqquren, di Bwira, anda yerza Crif Mellal akked Ɛibud Milud. D acu nniḍen? Tura ad nuɣal ɣer uheggi i tettheggi la JSK deg wussan akini, bac ad turar timlilit-ines akked Ɛin Mlila, di Ɛin Mlila. D yiwet n temlilit ara iṣeɛben, mebla ccek. Donc, ttheggin, ɛla kulli ḥal. Melmi tfuk tinna, aṭas n temliliyin i yettrajun tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, gar-asen timlilit n Biskra, les quarts de finale, bac imahat ma tɛedda les demi-finales, ad turar ass n 8, donc les quarts de finale, ad turar ass n 4 juin, yunyu, ma d les demi-finales ad tent-uraren le 8. Le 8, donc, voilà, ma nɛawed le programme, globalement, amek ara d-yeḍru, donc, le match amezwaru, le 30, le 30 mai, Ɛin Mlila, le 4, Biskra, ma yella tɛedda en demi-finale, ad telɛeb les demi-finales de le 8, umbeɛd ttrajun les matchs i d-yerzun mbeɛd, tesɛa un match en retard contre CRB, umbeɛd ad terzu ɣer l'USMA, umbeɛd ad terzu ɣur-s Lwidad n Tlemsan, umbeɛd ad terzu ɣer la JS Saoura. D wikini i d les matchs championnat Ligue de Coupe de la Ligue. Umbeɛd, le 20 et le 27, akken teẓram, c'est contre Coton Sport ara turar la JSK. Voilà, ma tebɣam ad teẓrem dans la situation n mois de juin akini ad yeṣɛeb aṭas ɣef la JSK, ad yeqwu ddḥis deg-s. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, balak ad d-nawi isallen sya u sya, lḥaqiqa, imi d-newwi awal, umbeɛd ad d-uɣaleɣ, balak, ncallah, akka kra n wussan, melmi waɛa, ma nufa, ad d-nemlil d kra n les supporters, ad ten-id-nesteqsi. Bɣiɣ kan ad d-rreɣ lwelha ass-akini, peut-être, ɣef, nemlal-d, croiseɣ-d kan akka rapidement, par hasard i d-mlaleɣ yiwen umyurar i nḥemmel s waṭas, asmi nella ɣelbeɣ-t i leɛmer, wakini d Ḥamid Ṣedmi, d-twalam akka dakini, mlaleɣ-t-id ass-akini, dɣa ttsellimeɣ fell-as encore une fois, mlaleɣ-t-id par hasard kan akka, donc, yenna-yi-d yiwen wawal, yenna-yi-d yiwen wawal d lɛali, ad t-id-teslem, Kan akka, ad wen-t-id-iniɣ akka, mazal ma yebɣa Rebbi, ma nessaweḍ ad t-nkuntakti, ad s-id-nexdem un reportage, ma yella wamek, ma ulac amek, Allah ɣaleb. Yenna-d kan yiwet lḥaǧa, yenna-d nekkini bɣiɣ ad weṣṣiɣ, ma yella wamek, yenna-d ad nferreq gar l'équipe akked le club. Yenna-d c'est très important. Yenna-d l'équipe ilaq lemḥadra tameqqrant. L'équipe lemḥadra tameqqrant. Ur ilaq ara yiwen ad tt-ituci, neɣ ad tt-iperturbi, neɣ ad tt-ixdem aɛekkiṛ xas d amecṭuḥ. L'équipe, c'est très important. Yenna-d wakini lewṣaya, wakini c'est un grand joueur i t-id-yennan, Ḥamid Ṣadmi, voilà, i d-mlaleɣ kan akka par hasard, on a discuté quelques petits mots kan akka, imi t-id-walaɣ, sellmeɣ fell-as, yenna-yi-d awal akini. Yenna-d ma d le club, yenna-d le club f iqerray-nneɣ akk i yella. F iqerray-nneɣ, lmeɛna-s, le club, c'est un tout. C'est un tout, anda dinna, umbeɛd d atmaten. Zemren ad mxalafen, zemren ad ddaklen, zemren ad frun timsal, zemren ad uqmen, mais l'essentiel, il faut préserver l'équipe. D akka i t-id-fehmeɣ, j'espère ur ɣliṭeɣ ara amek i t-id-yenna. Voilà, je le salue encore une fois, Mass Ṣadmi. Ad d-fkeɣ balak une annonce u s takini, imi ahat israf akka, ass-akini yeffeɣ-d usali i d-yeqqaren belli tennulfa-d yiwet terbaɛt nniḍen, terbaɛt n ddabex uḍar nniḍen, di tama n Meqleɛ, Meqleɛ, JS Iserriǧen. Walaɣ-tt-id di Facebook, i d-teffeɣ akkagi. Donc, nniɣ-as, ad ten-id-nɛuṣi, les jeunes akini, ad ten-iḥrez Rebbi. Ncallah ad uɣalen, c'est une grande équipe di Mekla, ad tuɣal, c'est une JSK bis ar zdat, anda teẓriḍ, ad ruḥen s leɛqel, s leɛqel. Qqaren-as JS Icerrigen, llant snat trebbuyaɛ nniḍen di Mekla, le CRB Mekla, akked l'USDS. L'USDS, ur fhimeɣ ara, ketben-t-id akkagi, l'USDS. Donc, je tiens à le signaler. Voilà. D wakini bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Uqbel kan, diɣen ad nfaraq, walaɣ amek i s-qqaren, Mhenni iceyyeɛ-iyi-d un message di Viber, yessefhem-iyi-d d acu i d la cagnotte akini i texdem l'Amicale des Algériens à l'étranger, l'Amicale des supporters, mačči l'Amicale des Algériens, l'Amicale des supporters à l'étranger, yenna-d, yessefhem-iyi-d amek le système-ines, amek d lɛali-t, yenna-d parce que ça permet aux donateurs ad déclaren i les impôts les dons-nsen, u ad sen-id-sneqsen di l'imposition. Acu as-d-iniɣ, nniɣ-as, yenna-d, il faut pas critiquer pour critiquer. Nekk d acu i d-nniɣ zgelli imi d-wwiɣ ɣef wayakini, akken teẓram, l'Amicale tenna-d belli kecmen-as-id 33 000 et quelques n yedrimen, euros, 33 000 euros, drus. Drus, bien sûr, mais nekkini poser la question, nniɣ-as ilaq ad steqsin acuɣef ayagi. Ah, c'est pas normal. 33 000 pour une amicale des supporters de la JSK, i tmura n lxareǧ, tmura n berra, il y a quelque chose, il y a un couac quelque part. Ilaq ad t-analizin, ilaq ad t-id-afen. Axaṭer c'est pas possible, 33 000 ar ass-akini, acḥal ayakini tura, qrib cehrayen ayakini, drus, drus, zemreɣ ad t-id-iniɣ, drus. C'est pas pour les critiquer. Ad ten-tɛiwnem, nekk j'appelle ad ten-tɛiwnem, mais bien sûr, je n'ai rien contre. Mais, nekkini nniɣ-d yiwet lḥaǧa, nniɣ-as balak le système diri-t, ama d le système-nni n Litchi, yeshel imahat. Yenna-yi-d Mhenni dihina, yenna-d xaṭi, yenna-d le système-nni n Litchi, yenna-d winna c'est un particulier. Ilaq d yiwen ara yestenyin ɣef wayen. Mais ulac aɣilif, bac ad yestenyi yiwen, ad d-ijmeɛ au nom de l'Amicale-agi-nni, umbeɛd melmi d-kecmen, atan xedmen i l'association, atan gren ɣer la caisse de l'association, umbeɛd ad uqmen. Melmi tfuk la cagnotte-nni, ad ɛiwden une autre cagnotte, chaque 2 mois ad lancer une nouvelle cagnotte. Pourvu que ad d-kecmen yidrimen rapidement. Au lieu, akkagi tura, qqimen acḥal ayakini, drus, drus, wala même la cagnotte-nni nniḍen di les États-Unis, nekk icba-yi-d Rebbi, drus, drus, acuɣef, c'est le système, amek i t-xedmen, c'est un peu ẓẓay, balak ẓẓay. Ata l'appel, l'association, ma tebɣam ad t-id-teɣrem, l'appel i d-texdem l'Association Amicale Internationale des Supporters de la JSK. Voilà, twalam-d le message. Donc, dakini, c'est le message, l'association nniḍen, daki twalam-d le message, l'association-nni les États-Unis, tessekcem-d nettat 4678 les euros, ula d takini, nekk icebba-yi-d Rebbi, drus, drus. Pourquoi ? Il faut se poser la question, mačči nekk ara poser la question, c'est dommage, c'est dommage, drus, d acu ara d-iniɣ nniḍen? Tura ma ɣelṭeɣ, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, d ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Il faut que, ilaq ad xeẓren acuɣef, balak c'est le climat général n wayen d-iḍerrun, ur neẓri ara. On espère quand même ad ilin wid ara iɛiwnen, voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara, d aya kan, d-iniɣ, d acu nniḍen ara d-nernu, ur sɛiɣ d acu ara d-nernu nniḍen. Voilà. Ad wen-iniɣ, ad waliɣ une dernière fois le Top Chat, d acu i d-yellan deg-s, voilà, il y a pas mal de messages, bien sûr. Ad ten-vérifier mbeɛd, llan wid i d-yettawin, voilà. Oui, Yasin Muḥeddab, ẓriɣ, ẓriɣ d acu-k. Ẓriɣ d acu-k. Voilà. Alors, ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ ad truḥeḍ anda. Oui, non, dakini ur ḥwaǧeɣ yiwen ad d-iruḥ ad d-inɛel. Il faut que tu le saches, d acu nniḍen? Anda-t, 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 anda-t? Surfet-iyi, ttqellibeɣ-d kra ara blokiɣ. Eh ben oui. Wid ur ykunṭan ara s lxedma, ur ten-uḥwaǧeɣ ara ad d-ruḥen. Non pas à me dire quoi que ce soit. Ur uḥwaǧeɣ la yi-d-conseiller, la yi-d-yinin, ur uḥwaǧeɣ ara, xaṭi. Mačči ur kunṭa ara. Ad d-ifk les arguments. Mačči ad d-iskiddeb. Tinna ur ttqebbleɣ ara. D waki kan ara d-uxmeɣ, Marcelo, yakini. Voilà. Marcelo. Surfet-iyi, dqiqa, dqiqa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ilaq, Non, Ɛebdelqader, Ɛebdelqader Milbu, tɣelṭeḍ, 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 berka, berka. Bon, ur k-ttblukiɣ ara, mais fhem iman-ik. Fhem iman-ik, hein, pas de fausses accusations contre-iw. Ẓriɣ d acu i xeddmeɣ, je connais mon métier, mačči d kečč ara yi-t-id-yinin. Voilà. Mehdi Lham, voilà, atan déjà keččini tebdiḍ-tt ɣef unnat. Ruḥ ad truḥeḍ, awer timlilit. Ɛebdelqader Milbu, tura dagini tɛeddaḍ lḥudud, aya, awer timlilit yid-k. Voilà. Espoir 123, mačči d kečč ay d-inin ma tessusmeḍ neɣ ad hedreɣ. Taxrewt-a i winna, hedreɣ. Ḥasan Tizi Uzzu, yelha leɛqel, yelha leɛqel, bien sûr, yelha leɛqel. Xlaṣ leɛqel-nneɣ. Ruḥ ad twaliḍ anda yeffeɣ leɛqel. Heblen, heblen, heblen les deux pages-nni, yeffeɣ-iten leɛqel. Ur ẓriɣ ara, parce que ḥussen, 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 il y a du sérieux, hein. D ṣṣeḥ, yezmer lḥal, Zak le Lion Kabyle, yenna, je pense, à moi, qu'il y a des pages qui n'ont rien à voir avec les supporters de la JSK. Nekk ad wen-id-iniɣ, les deux pages akini, ils sont en train de, teẓriḍ, ma tebɣam ad tamnem, ar ttqelliben, ttpusin, ttpusin la direction actuelle, la JSK, ad tili toujours, toujours, amek i s-qqaren, il la pousse à l'erreur, il la, nekkini ad k-d-fehmeɣ, hein. Icba-d Rebbi, nniya-nsen n'est pas bien déclarée, yernu ur ẓriɣ ara, hein, tura, wikini, zzman ad t-id-ifk amek ara yewqem. Tanemmirt, Idouɣi, Mass Idouɣi, tanemmirt-ik, merci pour wayen i d-tenniḍ. Voilà. Voilà, tanemmirt i Nurdin Ḥamici, Farid Arab, la JSK sur la bonne voie grâce à Mellal et son staff dirigeant, et basta. Oui, voilà. Tanemmirt, tanemmirt widak qui essaient de nous comprendre un peu, hein. Teɛǧeb-iyi takin i d-yewwi Yeḥya Ncid. Un journaliste, c'est comme un maçon. Il fait son travail, ad yebnu lxedma-s, mbeɛd yeɛǧeb-ak lḥiḍ-nni d-yebna d lɛali-t, ur k-yeɛǧib ara, ruḥ ad truḥeḍ. Voilà. Tanemmirt, Murad Meḥleb, i wayen i d-tenniḍ. Voilà. I tura keččini, a Salim, ad k-id-qqareɣ, Nekkni di ddin n lislam, tura, ça ne t'engage pas keččini, hein? Ça m'engage nekkini en tant que musulman. Bnadem anda yebɣu yili, d acinwa, akka d-nniḍ, même d uday, même d uday, yekcem ar lislam, yeqqel d ineslem, d gma, d gma i ddin. Akka yella i ddin lislam, c'est tout. C'est pas d lfetwa ara wen-id-xedmeɣ, nniɣ-awen-id akka i tleḥḥu, c'est tout. Je vous informe amek i tleḥḥu. I ddin-nneɣ nekkni, ad k-yini, sɛiɣ ddin-ik, sɛiɣ ddin-iw. Voilà, chacun sa religion. Lakum dinukum waliya din. D acu i tebɣiḍ, ma d tagi la laïcité, d tagi ulac xir-is, ma d ayen nniḍen, ur ẓriɣ ara. Voilà, donc icebba-d Rebbi, voilà. Ih, d ṣṣeḥ, llant teswiɛin, j'ai toujours permis aux gens, akka d-nniḍ akkagi d akini, JSK Bilka, ttsemmiḥeɣ i leɛbad ad d-hedren. Acḥal d yiwen blokiɣ-t parce que yebda des mensonges contre Crif Mellal. Ḥebseɣ-t, yeffeɣ le sujet. C'est normal. Ar tura yella win d-issawlen, blokiɣ-t ɣef leḥwayeǧ-akini, jamais blokiɣ ara leɛbad. Voilà. Samir Ferraǧ, tanemmirt-ik, ihi, ruḥ ad truḥeḍ sakini. Voilà. N'a rien à voir avec le journalisme, kečč ay yemlen journalisme. Anis Ciccan neɣ amek, wid ismawen-nwen d leɛǧayeb. Mačči nekk i d-iskecmen la religion. Ad d-iruḥ yiwen ar d, mačči nekk i d-ikecmen, ur d-jbideɣ ara akk la religion nekkini. Mais ad d-iruḥ yiwen dihin i le Top Chat, ad yebdu ad yekkat deg-i, ad d-yini kečč tu es un arabo-musulman, d ayen ad ǧawbeɣ neɣ xaṭi. Obligé ad ǧawbeɣ, ad d-rreɣ. Saɛid Ḥessam, d acu ara k-iniɣ? C'est votre problème. Normalement, ur yi-d-qqareḍ ara lehdur am akini. Donc, lehdur am akini, ass-akini, ad t-supprimiɣ kan. La prochaine fois, d abloki ara k-blokiɣ. Bac akken ad tfehmeḍ iman-ik. Parce que leḥwayeǧ akini, xdem-itt deg uqerruy-ik, umbeɛd, débrouille-toi, xẓer amek ara tuqmeḍ. Saɛid Ḥessam, m'adresse à Saɛid Ḥessam. Voilà, d aya i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlil i tedwilin i d-iteddun, nettmenni la JSK ar zdat, ad teddu, ad telḥu. Wa d-yuɣal lehna i la famille la JSK en général. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.